ជំរាបសួរបងប្អូន ថ្ងៃនេះខ្ញុំអានអហេតុ កចិត្ត 30 ដួង 30 ដួង ទី 1 អកុសលវិបាកចិត្ត 7 ដួង Upekkhā sahagataṃ cakkhuviññāṇa អកុសលវិបាក cittaṃ upekkhā sahagataṃ sotaviññāṇa អកុសលវិបាក cittaṃ upekkhā sahagataṃ ghānaviññāṇa អកុសលវិបាក cittaṃ upekkhā sahagataṃ jivhāviññāṇa អកុសលវិបាក cittaṃ dukkha sahagataṃ kāyaviññāṇa អកុសលវិបាក cittaṃ upekkhā sahagataṃ manodhātu អកុសលវិបាក cittaṃ upekkhā sahagataṃ manoviññāṇadhātu អកុសលវិបាក cittaṃ អហេតុកកុសលវិបាក 8 ដួង Upekkhā sahagataṃ cakkhuviññāṇa កុសលវិបាក cittaṃ upekkhā sahagataṃ sotaviññāṇa កុសលវិបាក cittaṃ upekkhā sahagataṃ ghānaviññāṇa កុសលវិបាក cittaṃ upekkhā sahagataṃ jivhāviññāṇa កុសលវិបាក cittaṃ dukkha sahagataṃ kāyaviññāṇa កុសលវិបាក cittaṃ upekkhā sahagataṃ manodhātu កុសលវិបាក cittaṃ somanassasahagataṃ manoviññāṇadhātu អហេតុកកុសលវិបាក cittaṃ upekkhā sahagataṃ manoviññāṇadhātu កុសលវិបាក cittaṃ អហេតុកកិរិយាចិត្ត 3 ដួង Upekkhā sahagataṃ manodhātu កិរិយា cittaṃ upekkhā sahagataṃ manoviññāṇadhātu អហេតុកកិរិយា cittaṃ somanassasahagataṃ manoviññāṇadhātu អហេតុកកិរិយា cittaṃ ជំរាបលាពុកម៉ែបងប្អូន។